Niko na furaha sana ya kukua hapa leo siku ya le 8 mars 2025. Ni siku ya ajabu sana kwa sababu Mungu ameipatia baraka. Mvua haiwezi kusimamisha wamama. Nasema bongo. Mama kama iko naenda kusoko kurangura, anakutana na mvula, anarudianga kunyumba? Hapana. Anarudianga kunyumba? Ndio kusema leo hakuna kukata programu ya wamama. Tuko hapa mpaka. Nataka leo wapapa wenye biko hapa wajichukue vizuri kwa sababu leo hakuna mzao. Wapapa wenye biko hapa ujue kama wamama wamepewa kibali ili hii siku nao wapumzike mkichwa na wawaze juu ya maendeleo ya wamama na jamaa. Kwa niaba yangu sitachukua muda mrefu. Tuko pamoja na bwana administrateur wa territoire ya Ruchuru mwenye anatetea wamama usiku na mchana, labda wewe pasipo kujua. Acha tumpatie nafasi ili awasalimie na awazungumzie, na yeye ndiyo mwenye anatusimamia ndani ya territoire ya Ruchuru.